puila no lamsokgu tini video tin no bai katal video tu pheka tini video ka sung bo bai ka sini YouTube channel ni video o sung bo bai super thanks abono enable khaini jara monetize on ungjaro ngena di sung mo nugo like te dislike share remix thanks te download dong sung mo bo bai ke enable khanya ni gabon bai na sung sini channel monetize sung jaga sung abono klai saja kaino 1 minute 2 minute ni bisingo no khlai manu phadi sung bo hage abo khlai abo phadi sung mobile screen thangai nalikna ga puila tam ang ani YT studio hamne YouTube ni YT studio hap kan nadi oro jo tunse kina tongo yang dollar ni sino oro ebo tap khlai di o tap khlai ke songo nungnai kusu scroll ke phajo song super tongo songo manage tongo nong do puil tam get started nungnai anro khlai ko ga kupu nungai mo jotono off khlai ja nong no phuna boite off khlai ke nadi ta o video nai di oro like dislike te share te remix te download dok mi se te card drop je clips abro mi se nunai songo super thanks ni jeo lab sino abahai sengoro nugya khatabu ang enable khamen boreng kai bo nugjang kai naji tak ang the hapka white studio najero super thanks mono enable khlai di gaportamo super chat jeng abo second nimbo enable khlai di nate se last ni tongo super sticker ni sengoro sticker bo kaham ka apong ka seng rang bai rohman rang bai nuklayo naji sang mono back khai nai tamo back khai ni sengoro active bonu jana jero sakabo super ni jaga active nujaka oro active no nugu mankhana sung tak mono home back khai sini YouTube apps ho je sa video pano bini o channel ni o channel ni video no sung check khlainai manu ko na joro nugu mankhana ta ga thanks ni phake nga sungoro yangtei sung bono rangbo sen khlai manu jotono kom go 40 taka te mor nga sungoro 10000 joratei sung bono rang sen khlai manu sungro nadi buy and send tongo jotono tolawa sungoro tap khlai kino sini ATM debit card aborok bai te UPI rok bai rang card ngai bono send khlai manu abo haita ang tini video asono no o channel ko tal hongko subscribe nadi tebo tech video ro update mana boi paithau jotono hambai।